Marhite-hite guarn di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia natmo palangit dohot tanoon. Amen. Iko songonido hataku naruar siapa mangaku, dang mulak boti tuahu, iko bahenon na do lomo ni rohaku, jala ikon majadi do ubain nahu tongos. O sudehamu akan namauas, romahamu tu aek, jalahamu akan sumar hepeng, romahapu manuhor dohot mangaton, say romahamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor, say lulihamu majahoba, bisa terbahet dope jupang ibana, jauhamu ma ibana bisa jono dope ibana. Haleluya. Martang yang mahita aleton di bata nasangap jalan abadia diramoti jali konggomi hodo huriam marita hite tondimi dibayani hupangido hame naing tuho lehon madihami roha pangoloyon asa marasi roha hami mangulahon nani dokmu songon pangolini anak tu amana saya pararat mahrajonmu jala saya tabai genup ari bilangan ni akana persea diho asalam terbarita guarmu nabadiai jala dapotan hanguluan hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamu ma patik nerebata iman ani edet sian Markus 10 ayat 15 sono meridok. Jadi ninna mamadok nasida lahom hamu tuliat portibion jami tahun hamu ma barita naudii tunasa na tinopa. Ima patik nerebata atong tapangidu magogo tulibata lahom mangulahon patik nai. Ale tuan nerebata sai pargogoi mahami mangulahon nombar tu patik mi. Amin.
tatopoti marusat nagudangi dia dopan dari bata martang yang mahita. Ale amanami jala di batanami na di banwa gijang. Parasi rohana sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalason nami nagudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabagi mahata baga-baga dari bata taringot tuha sesani dosa. Songonot do hata ni Jehovah unak komabiar ayaw do sinuluoko. Nunga pola hujo guarmu ahu napunaho hasangapon madri bata narigijang. Amen. Tabagi mahat andari bata turpuk epistel diare minggon ima nadi enet sian 2 Musa biduopat mamukka mai sian ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu 2 Musa biduopat ayat 10 sahat rodi 10 pitu tajahama margati soring di ayat 40 ayat 10 pitu rapitan non majahasa alaini nasi Musa matu Jehovah ia le tuhakku yang wahu dang jolma parhata ahu nang olat ni natwari nang olat ni natwari sada nang olat ni dung makatai hodohot naposom ay duk do pamangaku jala halang dilaku. Ope laho maho hudongani pe pamangan mi hupodaho pe tuho si dohonommu. Jadi terima situ ma Jehovah midasi Musa di dokma nda di sido si Aaron hahami margalepi huboto do padde ibana makatai
ida mahuhut ipe ruar ibana macupakako iadung di idaho las marohana di bagasan. Ibana pesikat umandok tu bangsoi, ibana hira pamanganmu jalaho hira debatana. Tiok ma rapita, tiok ma dohot tu koton di bagasan tanganmu, hita-hitem mambahen akatadai muse. Ima sahatna martua wakana tu mangihon hatan ribata jala na upeopsa. Amin. Tidak ko mahaporsiaw tayo songon na hinatidak ko ni dongata sa porsaon di sandok portibon rap mahita madok. Aporsia di dibata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan nat mo palangit do tano. Aporsia di Yesus Kristus anak di dibata Jehovah nasa sadai imana tubuh ni si Maria nagabegabean siya to di porbadia at orang sobuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hao pinaras silang na tua to banotoro dong ditanam na mula mangulu di ari patoluhon amanai ke surugo lahuntur tu siamo di bata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pamamula sugo hutana on mangumi halak na mangulu dot na mate. Abarsia ditondi porbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopan hala Kristen akan nabadia do dihaisani dosa do dihatai namandok mulak mangulus sugut daging halak nang mate do dia ngoluan nasora sudah. Amin. Korsian pungan ina.
Shalom. Amura daman sa porsian di bagasan kuari Tuhan Yesus Kristus. Adorang sausina hahon odolan itung ni Huriata di hari Minggu sadarion atas guarni perhalado hakam di Yogyakarta, Resort Yogyakarta. Parjolo mau pasahat kami hata oras-oras tuhita saluhutna dohok tuaka dongan na ordope ro marsaur di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Kupasahat kami mah tabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Horas madihita saluhutna. Urut kusita bagi maudolan tersurat di Hata Indonesia. Jalaboy tajaha di papan pengumuman ni Huriata manang marhite sop kopi ting-ting di WA Group wilayah kategorial. Nama arti dan topik minggu. Nama minggu Pasal Pulisia Hundung Trinitatis. Topik siap sedia memberitakan firman Tuhan. Tong-tong radi mamaritahon hatani debata. Pelayan ibadah pukul 9 Pendeta Nurmawati Dolok Saribu, liturgis Situa J Sigalingging, warta Situa RR Melau, petugas lainnya dapat kita lihat. Dan warta yang ketiga pertanyaan wilayah minggu ini. Hari Selasa di rumah keluarga Situa Nyonya NDP Sijabat Borunababan di wilayah tengah, dan hari Rabu di rumah keluarga P. Marpaung Borugurning di wilayah barat, dan hari Rabu di rumah keluarga Situa Profesor B. Sregar Boru Huta Barat di wilayah timur. Dan warta keempat ibadah dalam bahasa Inggris pada hari ini pukul 17.30 WIB. Ibadah bahasa Inggris diundang kaum muda dan remaja serta warga jemaat yang menghadiri dan mengikutinya. Tuhan memberkati. Warta kelima kunjungan gerejawi tamu Huria. Pada ibadah saat ini, gereja kita menerima kunjungan gerejawi dari Punguan Ina HKBP Philadelphia Bekasi. Majelis dan jemaat mengucapkan terima kasih atas kunjungannya. Tuhan memberkati. Dan pada hari Minggu 13 Oktober 2024, kita juga akan menerima kunjungan gerejawi dari Punguan Perempuan HKBP Harapan Baru Bekasi. Warta ke-6 ulang tahun ke-163 HKBP. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan pada tanggal 7 Oktober 2024. HKBP berulang tahun ke-163 tahun. Kita juga bersyukur pada waktu yang bersamaan Kota Yogyakarta merayakan ulang tahun ke-268 tahun. Kiranya kasih-Nya tetap menyinari gereja dengan jemaatnya serta seluruh masyarakat Yogyakarta. Warta ke-7 ibadah syukur Forum Konferensi Perempuan HKBP. Pada hari Rabu 9 Oktober 2024 pukul 17 WIB dilaksanakan ibadah syukur Forum Konferensi Perempuan secara semi virtual bertempat di ruang sekretariat Gereja HKBP Yogyakarta dalam rangka mensyukuri ulang tahun HKBP yang ke-163 tahun. Diundang seluruh seksi perempuan Huria untuk mengikutinya. Warta ke-8 hendak menikah. Warta yang kedua. Akan dilaksanakan pemberkatan pernikahan untuk calon mempelai yakni Daniel Haposan Sigalingging, putra dari Bapak Situa Johnson Sigalingging dan Ibu Raya Boru Limbong. Alamat Kalasan Sleman Yogyakarta, anggota jemaat HKBP Yogyakarta dengan Enrika Yonata Limbong, putri dari Bapak Willer Limbong dan Ibu Mardiana Boru Sagala. Alamat Klaten Jawa Tengah, anggota jemaat HKBP Klaten Resort Yogyakarta. Acara pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu 12 Oktober 2024 pukul 9.30 WIB di Gereja HKBP Yogyakarta. Yang ke-9 PA Ana Priskila, pada hari Selasa 8 Oktober 2024 pukul 16 WIB akan dilaksanakan PA Ina Priskila bertempat di ruang konsistori. Diundang semua anggota Ina Priskila untuk menghadiri acara tersebut. Warta ke-10 PHD Gabungan Seksi Perempuan pada hari Kamis 10 Oktober 2024 pukul 16 WIB akan dilaksanakan PHD Gabungan Seksi Perempuan bertempat di Gereja HKBP Yogyakarta. Diundang semua anggota Seksi Perempuan menghadiri acara tersebut.
Yang ke-11 PA Remaja pada hari Sabtu 12 Oktober 2024 pukul 17 WIB akan dilaksanakan PA Remaja bertempat di ruang sekretariat. Diundang semua remaja untuk dapat menghadiri acara tersebut. Tuan rumah pertanyaan remaja bulan Oktober dari kelas 11 SMA dan SMK yaitu Rapa Tampu Bolon, Rei Sagala, David Simanjuntak, dan Valen Turnip. Wartang ke-12 PA dan latihan KOR NHKBP Yogyakarta. PA dan latihan KOR NHKBP Yogyakarta dilaksanakan setiap hari Sabtu pukul 18 WIB di Gereja HKBP Yogyakarta. Mohon kehadiran segenap Naposo Bulung untuk menghadirinya. Tuhan memberkati. Wartang ke-13 baptisan kudus anak-anak pada hari Minggu 13 Oktober 2024 di ibadah pukul 6.30 WIB akan dilaksanakan baptisan anak. Bagi jemaat yang ingin mengikuti agar dapat mendaftar di sekretariat gereja dengan membawa akte lahir anak dan katekisasi untuk orang tua akan dilaksanakan pada hari Jumat 11 Oktober 2024 pukul 16 WIB di konsistori. Diundang orang tua untuk mengikutinya. Wartang ke-14 pemutahiran data jemaat dan wartang ke-15 pelayan tahunan dan bulanan serta tok-tok ripe dan donasi pembangunan dapat kita lihat di papan pengumuman, dan serta warta ke-17 panitia pembangunan. Panitia pembangunan HKBP Yogyakarta dalam minggu ini menerima tok-tok ripe dan donasi janji iman. Uraian dapat kita simak lihat bersama. Saat ini tahun 2024 jemaat yang sudah melunasi tok-tok ripe masih 91 kakak atau 21% dari total jemaat. Mohon kiranya menjadi perhatian bagi yang belum memberi. Tuhan memberkati. Warta ke-18 donasi pengadaan sound system, dan warta ke-19 undangan sosialisasi Natal Remaja HKBP Yogyakarta pada hari Minggu 13 Oktober 2024 setelah ibadah umum pukul 9 WIB akan diadakan kegiatan sosialisasi dengan orang tua wali remaja HKBP Yogyakarta untuk menyampaikan perihal konsep Natal dan memohon dukungan orang tua wali remaja HKBP Yogyakarta terhadap kegiatan Natal Remaja HKBP 2024. Wartang ke-20 undangan peserta lomba Pasperawe dapat kita simak dan selengkapnya di papan pengumuman. Dan wartang ke-21 penerimaan pelayan guru sekolah minggu dan pendamping remaja dan tim multimedia dan operator sound dapat menghubungi sekretariat gereja. Tuhan memberkati dan memperlengkapi gerejanya. Wartang ke-22 daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 6 sampai dengan 12 Oktober 2024. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Wartang ke-23 warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang dirawat di rumah sakit, yang dirawat atau pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Pokok-pokok dosa taat dan kebersihan fasilitas umum dapat kita simak. Dan wartang ke-26 persembahan bunga altar dari Bilem. Tuhan memberkati. Dan wartang ke-27 kegiatan pelayanan di pergodungan serta ke-28 keuangan dalam minggu ini dapat kita lihat selengkapnya di papan pengumuman. Demikianlah warta jemaat kita dalam minggu ini. Tuhan memberkati. Kau
Sungguh kau hebat, ajaib perkasa.
Federasi. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti, manorangi, ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas marhita saluhutna. Adorang sosahat ita tujamita, masa dengan ita masita dan, alaud dope hami ro tu Yogyakarta. Jadi kami Padita Nurmawati Dolok Saribu. Jadi nga 22 tahun kami nang Padita nama tua. Jadi tolu madat dana di kami. Dua mayu nga mahasiswa, saya SMP kelas tolu. Jala saya tingkat 4 sekolah di STT HKBP Bematang Siantar. Mungkin tahun naro selesai mada sida. Jadi kami amata osi lain tinggal mahami di Bekasi. Hira setahun lebih dope kami di Ojakon di Huriata HKBP Philadelphia Resort Durenjaya. Sebelumnya kami di Pitupohan di Toba. Sebelumnya kami di Berau Rakdo amang situ amalau. Amang situ ADBG Sidabutar nang Parjolo Borhat sodono ala edai. Lelenggo kami merintis Huria di Kalimantan sampai tolu kabupaten. Berau, Bulungan, Malinau. Nasida mah sedikit banyaknya sudah sangat banyak pengalaman bersama dengan mereka. Jadi tikinang roham itu son parjolo do ala edaon ni hubungan do asa tubadita buano nangin naroha. Kebetulan adong program minaun retreat tujuh jauh. Nian dang apalah memungkinkan dope kami laumat dalani dau-dau alai akai nau kam menyala do. Kon lao do. Molong ngalau baik ko semangat dudah. Akai naod do mabay maju huria dang napa ruhon akamate. Alai nasida maniok puro-puro molung alas roha nasida ahape bangunan di gereja siap maju terus. Ide. Jadi hurok tu nasida. Huriata name met do Philadelphia. Toho 25 tahun ma bulan opaton jubileum mahita 24 bulan opaton tahun naro 25 tahun ma huriata HKBP Philadelphia. Onom tahun dopi di huriai marminggu sebelumnya di lelele do kami di dang do tiba di siate. Ilelele do ruas ni huriai di jabu-jabu jong, di ruko, di pinggir dalan. Hiado marminggu nasida di pinggir dalan idang guri. So marminggu do penasida susah ngapar jolo dong hatta na uga mo nasing hama baito ana 5. Jadi molo ruas ni huriata HKBP Philadelphia termasuk ngaidok nga ruas naung ngaluja nasida di lele-lele. Jadi 1 tahun mau di Philadelphia
mulai mata benahin noaing niat dang adong bemangalili noaing holan kelemahan na basang ado dang boy mobil tu gereja tai hola sepeda motor ro ngiri do memang 22 tahun di bapak di dang boy laho membaik pelayanan na lebih denggan alai puji Tuhan na Juma Agung na tahun na lewat adong madong hatta kerjasama do lurah Islam disi lurah Gabus Sriwijaya ima dong hatta mabuka jembatan jari mata bangun jembatan dengan biaya lebih 100 juta. Jadi anggur ruas ta 120 kakanunga memang na baru pe patuta badung boy mobil sebelum madang boy mobil dang adong nataba moru do malahan. Ima ngirina. Jadi puji Tuhan dungi anggo gereja tanoaing dua hal itong marupak. Wara pe gereja parjolo. Hira bale-bale do pe parjolo bulai jong gereja iba emai adong mahalak batak nama bayan mangaliat tanoi sau mahami adong magareja ta pinggir tol Gabus ati lewat tamu tu siate iturun di tol Gabus si apalai sima HKBP Philadelphia memang tu kemudian hari bisa bagus sialani do hudok lau hita mardalani hirasu sampai ati baba lau mahita mangibati huria Yogyakarta bona Yogyakarta niku hiraunga gudang umur Yogyakarta boy dora hita manghidupan upahion jadi sampai natuari dok padida do dangang gupit dangang bui ina alai na sugot ba marsi jalangan mandon otik susah dia itu pahi ruas taisi mati nang padida ina ba puji Tuhan enggak apa-apa kami juga enggak songod dia mahara dia ni huriaon las marohanami mamerengi tangiak pesak kamu luar biasa doi niku jadi doi hama kadongan horas masalina dita saluna jadi sahab mahita tu jamita di minggu tasadarion 2 Timoteus 4 ayat 1 sahat rodi ayat 5. 2 Timoteus 4 ayat 1 sahat rodi ayat 5 hujah madihita takas mata paihut-ihut. Di joloni debata dohot Kristus Yesus naro manguhumi aka na mangolu do namate huati dakon nang hapataron na nang harajaon na. Jamitahon hatai hajong joko ditiki naune nang soune pisang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamudayon ainaro matikina dang tartahan halak disi poda tikosi alai mangihuton hisap-hisap sadiri ma alapon nasida pengajari napageok-geokon pinggol nasida taiton nasida ma pinggol nasida sian hasit tongani lau paeleng-elek kosa tu akka turi-turian. Alayang goho sadok unang mabuk roham. Taon manajati radoti natama ulaon ni marbari tanauli sahat ula tohonan mi ima sahatna. Hamu kadongan toktong mabaritahon hatani debata ima topik ni mingguta. Jadi marsogot 7 Oktober bohoma huriat taha KBP 160 tahun magajang bede 160 tahun ma huriat ta naung mardalan jalanunga tunggok pasu-pasu di jalo halak batak khusus nade kita halak batak ngasa hati ta mangarato tu Jakarta tu Bekasi tu Yogyakarta tu Bali Papua do segala macam mayate bahkan ke luar negeri ima hebat ni berita nauli pakorhonna tu tonga-tongani halak batak bahkan tu naso halak batak molo nunga 160 tahun to tu ngagajang beate molo huriau ku bigenakin 40 tahun nate umur huriat tate 40 tahun jadi ngagajang tong alai usukun nakin amang situa 300 kakaniku 400 bah ira na hurang gopeonian molo 400 kakaniku daung inang hola 200 satu ngaru aktif bohasa niku ayau ba terus terang songo pedi daudang boy dang barminggu ruas suniku torlau do tu jabuna iniku uro ko do situ ki uremeng do sudenoni sadang barminggu ruas mupigena ya nasebot horo namasa torniku de iniku dang rikot go ruas sape dang barminggu dang iboto namasa mudah-mudahan ate hirana manggurui bete alai huriata KBP Jogja harus seperti itu. Jangan 400 kakak tapi hanya separuh. Ikut sudah do puasa lau tu nasingan.
Buasa laut tu aka gereja nasingan ikut sukun. HKBP sudah sangat besar dan bahkan HKBP luar biasa. Engko para Philadelphia tungbuai dokon dang dahulu lau mungkil berohani. Ayo nga tu haci di lalana si dai dang guri ya huai masam maya te. Mungkin kamu rala dang adong pergumulan bodoh atau tuna asingnya te. Di son hamo kadongan sudah hita tarjoga besi tidangi. Gabe saksi Kristus mau itu lansia, ama, ina, naposo bulung, remaja, sudah tahe marhite ulau naringgan. Gok akau ulau naringgan tidak harus berkhotbah seperti saya di sini. Dan iko marjamita alai saotik petadok memotivasi jolma asaringga semar minggu itu sudah teman sekerja Yesus atau sisian Yesus atau murid Yesus. Molonunga dihilalaho di pasu-pasu Tuhan iho, iko gabe pasu-pasu ho tui sepe, sending ke dalam dan sending keluar. Gabe berkati tatudong atadang Natalia kepeng, iko kepeng baru jadi berkat. Tak arahon, unang lalap itu juga berkat. Jalanunga tikina HKBP sudah semakin mandiri, dang bekon na diele-ele ate, ngaikon kesadaran. Songon itu molomar setting, molomar barita nauli, molomar bandadingkan, nauli ditongani huria dari kesadaran dari hati yang terdalam. Molo sautik nakini cerita di berawa deh. Alak bata isi di hati hai akan baru mangoli jabuna pe naik kontrak go 2 hari tulu. Alai luar biasa ngono ngasap pe balgahia gereja mungkin umur 12 tahun lah mulak salah. Artinya di persaulihon dinikmati ikon ta sadari doa hado perbueni barita nauli unang ta persuada tongate ikon ta hayati sehingga kita tergerak hati kita untuk ambil bagian juga memberitakan Injil melalui berkat yang Tuhan berikan bagi kita. Hamo kadongan jami tahun si paingot ni apostol Paulus tuakan apostol ni debata bahkan tu si Timoteus di hati hai. Akka parbarita nauli di hati hai diperhadapkan dengan kesengsaraan hidup. Hahasito nenate. Godang akka pangujunan molosongo di distrik Bekasi ate jujur mah dang adong gope si piga nabar IMB. Ala boa. Pertanyaan apa isi diorai do sepatate. Toloro doro sampai noai ngaung gope tong. Aku botoi hamon adong soni mulai hami. Molo hola gugu markur itu rodo WA sepatasian lingkungan nih. Kenapa itu ada apa ribut-ribut ina. Jadi di son hamo kadongan naing dohonon di jami tahun dalam hal seperti apapun kita harus tegakkan firman Tuhan dalam kehidupan kita. Badang tutu sampai larut malam ate ikut tabain waktu lau boy hita marbarita nauli. Jala jami tahun hamo kadongan om magobaran ni naposo ni debata nasatia. Lau marbarita nauli. Jala dipargogoi dimampukan oleh Tuhan dalam pelayanannya. Jala dipaingot dohita sudi hamo kadongan naong dipercayakan dihaposi Tuhani si ulahonota ikut taulahon dengan bertanggung jawab mengemban tugas. Siapapun kita, parhala do partohonan, do naso partohonan. Partohonan adong jabatan gerejawi ya kasongok kami misalnya. Naso partohonan guru kur, pengurus ina, ama, lansia, do aka panitia macam mayate. Bahkan jemaat, sudah kita gabe sibuan barita nauli dan bahkan bertanggung jawab kepada apa yang sudah Tuhan berikan bagi kita tugas. Jalan di son apostol Paulus diodol honibana tu si Timoteus do tu sudah halak Kristen sepanjang zaman asa sudah mengemban misi tugas panggilan Yesus. Iman akiningan mabaritahon barita nauli tu saluhut natinoppa. Ala memang mulai dokon di jami tahun nate menunggu hari penghakiman, hari kedatangan Yesus yang kedua kali. Marujung go sudah hamo kadongan akan diminta pertanggungjawaban dari kita. Tiki mamora ho tu dia do ibekko hepeng menina. Tiki maloho nga jago ho nga doktor ho tu dia do ibekko habis tarami inade. Molo maloho maredde pungwanina tu dia do ipake hoi inade. Semua akan ditanya. Di ujungnya ikon adonggo ate idok dang hola pertibion tujuan ngulu ta alai adonggo. Ngulu nama doktongi tupal hanguluanin. Jalanunga di parade di bata
Moidokon tupal hanguluan mahkota kemuliaan. Moidokon pahala yang sudah dijanjikan Tuhan kepada orang-orang Kristen yang setia sampai kedatangannya yang kedua kali. Nunga di parade di hita sudah akan aporsea na setia, maka tidak kon aporseon. Ido banaurok nakin, jangan sampai ada lagi yang malas ke gereja. Unak sampai holan terdaftar bialai kon memang ikut ambil bagian apapun itu pekerjaan kita di dalam kerajaan Allah. Di paingo Apostol Paulus unakin lam toro majol mana setia betu ajaran nasetong. Udah tanda-tanda seperti itu. Lam toro bejol madang mar perduli be mar Tuhan. Hari Minggu tu puncak hari Minggu tu sama holani 2 hari libur nih nate. Tidak peduli lagi dengan Tuhan. Dan setia be nasida tu debata. Di son hamo kadongan akan setia pasti dapat hadiah. Yang tidak setia pasti binasa. Sepatah mabir ribate molo binereng hamo kadongan. Molo tabereng halak Kristenon lam malas sepatah mar Minggu. Alai dong atta muslimin alam gudang nasi dagabe Kristen. Bahkan berani menyuarakan kebenaran. Sepatah naruh haru baso tunggu dua son. Gabi dang dohot tu surgu haduan gabi nasida. Na dohot madang guri hami gabi dohot tu surgu baru ni naruh sepatah te. Artinya biado pagomoson haporseoni unak sanga munggil. Unang gabi hira age nate tu surgu inahita. Marhite hita sitidangi. Aladang setia kita, aladang manahan aporseau gabi tinggal hita. Isoni ko jamot. Di pangido di jami tahun kita semua harus menjadi saksi Kristus yang akan menerima mahkota kemuliaan Allah. Jami tahun hamo kadongan di paingot atau nasihat yang sangat tegas kepada Timoteus dan kepada kita supaya menunaikan tugas dan tanggung jawab kita sebagai saksi Kristus. Molo tabereng di sona hamo kadongan nakin dihubungkan tu haroroni Yesus pada 2 halihon. Dihubungkan dengan hari penghakiman. Jala di sona hamo kadongan halak Kristen terlumo biakan aposon di debata. Hati-hati dong aku naposon debata. Hita do hapi parjolo di humi akasi tua perdita guru huria hita do parjolo sukun. Buasa lawak kabang sotusan. Hodo hati dang ringgas sumulin ba. Ulmai be hona hati hona ponnis ade. Hodo dang diarah hukum mulai tiba. Artinya tu sudah hita sukunon nado nang hita halak Kristen. Nga 180 tahun HKBP. Buasa belahu tu Tiberias. Buasa belahu tu Sandi nate. Isukun. Di sona makadongan di haroroni Yesus pada 2 halihon salu nahita nakin di pajongjong di hadapan songon di pengadilan songoniate. Songon diadili mahita memberikan pertanggungjawaban setiap pelayanan tugas kita selama di dunia ini. Di paingot si Paulus haroroni Yesus pada 2 halihon sangat dahsyat, sangat luar biasa. Alani do unang main-main, unang langgus roham, ang aposodo piau, 2 piau berju inate. Unga ngamatua ba habe ala berfungsiku sotongin nate. Nama tua pe paingot torikon, akan nama tua di gereja on leo kamu poda tu parhala do masukan yang membangun. Akan aposo adong situhukon, adong silehanon ya orang muda harus lebih kuat memberi begitu. Sudah hita adong bedo tugas tanggung jawab. Dan boy materi mungkin tangiang mungkin motivasi dari para orang tua harus memberi motivasi kepada yang muda. Asa semangat terus na marbarita nauli. Di ayat 2 nang di ayat 5 te si Paulus do di sonate. Jami tahun hatai hajong joko ni ditiki naune nang nasone. Tukso adong penaulo mabege angguau ikon hubege ninna. Tukso adong penaulo marminggu angguau ikon lau do marminggu. Tukso adong penaulo mabanadenggan angguau ikon baino kudu nadenggan. Itu prinsip orang beriman. Si Timoteus dot akan aporsea. Kita di seluruh dunia ini harus memberitakan firman Tuhan. Jala di son hamo kadongan nakin si apostol Paulus di odolhon tu si Timoteus marbarita nauli dang holan mulai dokon mengadopi aka filsafat manusiawi yang sedang viral, sedang berkembang. Aka pengajar sesat omma diperhadapkan tu si Timoteus. Buado banon di bana laho mengadopi. Jala di sodo hamo kadongan nakin ikon wajib harus diberitakan firman Tuhan diajarkan kepada semua orang. Jangan pernah dilewatkan.
Unang salpu lewat ido HKBP padat semua pelayanan dari hari Senin hingga hari Minggu padat pelayanan. Semuanya puasa memang begitulah kita. Jala di son hamo kadongan unang taliwaton kesempatan ai sogot dang binoto ahana masa sogot nina. Kesempatan yang ada untuk memberitakan Injil dan bersaksi tentang perbuatan Tuhan. Anggua wida nungwa tunggu persaulihon hatani Tuhan ini na ya doro huria HKBP Rawamangun tuhriat tamar minggu. Molo huber ngama bertabuh hamu atinang neku. Huria nebelga terberkati hamu sudia hama hami Philadelphia, gereja yang di pinggiran yang masih baru berdiri, gereja yang bergumul neku. Dahong nang songon ido sudia molo huber yang prinsip nasida tidak ada lagi sukacita yang lain selain dari sukacita memuji memuliakan nama Tuhan. Odo HP molo ngama apa ni naruh aku. Dan adong beda beban terus memuji-muji Tuhan dengan penuh sukacita. Hita pe hama kadongan. Odolas ni rohata di ngulun. Anggo akka paru kilot do di zaman Rasul Paulus, di zaman sekarang juga pasti banyak pergumulan. Tok tonggo bahkan mungkin dak sonari do pe lebih parah do pera haduan di lam jono aja lihat siangan ngai dokiania te. Lam Roma aka pengajar sesak perpoda haliluon lau marpani dangion menguji iman kita nina. Di sodo hama kadongan nang di ayat 3, di ayat 4 yodolo di sini aina Roma tikina dang tartahan halak di sipoda natikosi alai manghuton hisap-hisap sardiri ma alapon nasida pengajari napageo ko pinggul nasida taiton nasida ma pinggul nasida sia nasitongani lau pangele kosa tuaka turi-turian. Sudah tidak mau lagi orang mendengarkan pengajaran yang benar. Karena poso buluk tete ko jamok hita. So tungga biholan nama Tuhan nama Romar minggu Tuhan KBP. Dohok do hita sitidangi. Ko tarok tu boru ta tu anak ta. Oh jangan boru kau ke Betel. HKBP-nya kita inang dari dulu. Dan HKBP itu sudah sangat banyak berkat yang kita terima. Ikut dokonot tadi. Unang tarok baik mak tu dia petawa asal mamangulu. Asal mamar minggu na apa ngagabi. Sega haporsionna. Ngalilu dang be dihormati orang tua na dang holong be tuna tua dan holong tu komunitas na nama dua semalam suntuk doa karena asing jamot akainang amangate nakin iko muncul maka parpoda haliluon nungalau bejol masih poda nasi tong ngau tabu di begi akka poda na pageo pinggol nina di sodo hama kadongan ditiki di surah Apostel Paulus suraton tiki di hurunga do ibana di begi ibana nunga masuk parpoda haliluon itu ruas tuhuriai di sido dengan sangat prihatin, dengan sangat pedih Paulus memesankan kepada Timoteus marsitu tujuh hopuang makobasi huriai sotung sega nasida sotung gabe mago nasida sotung gabe ditinggal hon Kristus ninna. Di sodo hama kadongan Paulus di dalam penjara sekalipun dia berusaha memberitakan Injil, apalagi kita tidak di penjara dan sedang kita mungkin bisa menikmati kasih Tuhan. Di sodo hama kadongan kesempatan menabur bibit yang baik bisan sehari-hari dope bahen na denggani. Unang julo lau mati hita naik tabain na denggan tolak biate. Alai sonari ma bisa boy dope mari kita lakukan yang terbaik, berlomba-lomba melakukan yang terbaik di dalam kerajaan Allah. Iko Marsia 2 te. Sekaranglah saat kita menabur kebaikan, akan datang waktunya untuk tidak menabur lagi. Adong goti kini masadi dang rekok bedia hepeng mi sonari do inate. Ison Apostel Paulus di ayat 5 ido di siamo kadongan ala yang goho sado unang mama bukroham taon manajati radoti natama ulaon marbarita nauli sahat ula tohonan mi ninnate. Sahat ula tohonan mi. Kuasailah dirimu dalam segala hal, sabarlah menderita nina. Unang mabuk roham tahun manajati nina. Ketika orang sudah mampu menguasai dirinya, maka dia mampu menghadapi penderitaan apapun. Molo boy tarajai dirita, boy do menghadapi sude aka pengaruh, na boy mungkin mengarsai hita, nga boy tarajai dirita, dang boy dipengaruhi mananga hati. Gabi margogo mahita. Jala ido na diodolhon di topik ni jamita di hita. Siap sedia memberitakan firman dalam kondisi apapun. Di semua tempat, di semua kesempatan nina. Ahado parsiajaran na boy botota sa jamita on hama kadongan. Terus mahita marbarita nauli ise pe hita. Sudah hita di jauh
menyuarakan kebaikan seperti tema tahun oikumene, menghadirkan kebaikan Allah melalui perbuatan kita. Bodoh hita marbarita nauli marhite ulah naringgan. Molo dibereng akadong atete ya. Kalau orang Kristen ini ya bagus ya, sekolahnya tinggi, baik lagi, menolong mau, rajin ke gereja. Hebat ya orang Batak ini inate. Suka menolong biar enggak seagama kita ditolong juga. Aktif di RT inna misalnya teh. Boy di bereng marhite enak juga ya jadi Kristen aja inate. Gabe doho nasi dah HP dang ta arahon dang ta jamita rosad diri ala di bereng akan nauli na denggan na tapatupa. Di sonha makadongan nakin pengajaran Apostol Paulus tu si Timoteus asa memampatkan partikian laho marbarita nauli sotung sanga lao bangsonina meski waktu yang tidak baik maupun baik ya songo parpila delpia na jolo nak pe dangguri na sida sona sida ibaenya kagabo tolor na busuk sip na sida buti saya marminggu na sida isak sangari pe na sida marminggu terus bahkan lao tu istana de diulahon na sida holan alani Tuhan Yesus dong na dibagi na sida jala disiha mo kadongan molo si Timoteus posoro pe ibana jala pengalaman na pedang adong gope songon di epistel taete si Musa so boto makatai asam pula bilito mau na si Musa tu debata ayah hamaruau so na jago makatai nina ro debata nian paguda kudu alasam nina muruk go debata mena alai to pos marwam huwai pe juru bicaram haham siaron nina te huleo pe gogo tuho huleo pe kemampuan nina soalnya kita makadongan Tuhan akan memampukan kita. Kalau kita mau memberitakan Injil, saksi Kristus, Tuhan akan memberikan apa yang kita pakai. Asal mau lo kita, jala odona kita ngujawab misude halak Kristen dong marbarita nauli. Dan hola tu situa tu pardita tu partohona dan hola sude kita ikut pasauton sakap ulaun harajau ni debata tarlu mobil ditongani huriana. Jala di sona makadongan naki marbarita nauli dak kolam marjamita dak kolam mengajari agama di sekolah atau mengajar sekolah minggu daun alai mengulahon berbagai-bagai cara melakukan yang baik di dalam kehidupan kita, pelayanan sesama, mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama manusia, mau bersolidaritas nina kepada siapapun. Irot di Matius 22 ayat 37 sampai 40. Hukum yang kita lakukan, hukum yang pertama kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap akal budimu nina. Narikot di huriaon urupi ulahona sesaut inate. Idok musengani hukum yang kedua, kasihilah sesama manusia seperti dirimu sendiri. Ikor-ikot dong marasini roha hita tu dong ngatan inate. Asa adong pasu-pasu martua mana asi roha aisi sia-sia donasi dan ina. Tugas kita semua sotung tadok nang partohona nau, nang malua ulau ni situai de halaki do mangulai sotung nimuate. Molo naki kudok kurang haringgason di ruas, iko keprihatinan di ruas dotongi, dakolan keprihatinan di partohonan manang parhalado. Itu keprihatinan bersama bagaimana kita maju bersama di dalam iman kita yang tangguh, membangun tubuh Kristus dalam gereja kita, khususnya HKBP. Jala di sonha makadongan, unang tadok dak kuboto makatai, tadok do, idok sinomensen tokoh misionaris yang berhasil ke Tanah Batak. Idok ibanaha. Di mana ada kemauan pasti ada jalan. Molo adong goroham leononi de batado dalan. Molo naing olo doho mangulahon na denggan leononi de batado cara dohot arta dohot hepeng lau pakyomu marbarita naulinina. Bahkan idoko di sidu 2 Korintus 2. Hamudo surat terbuka ni Kristus. Kamu adalah surat terbuka yang dikenal dan dibaca semua orang. Surat ni Kristus dohita au hamu hita sude. Holat dibereng boti odo surat ni Kristus ni nade. Dibaca, dilihat oleh semua orang. Alani ikon tapajamo ngoluta pakata yota, pangalaka yota, parulaota, pengaruta, ada pengaruta mulu hadir hita di sada tempat, ikut taparwahon. Betulkah kita menjadi surat Kristus? Kitalah tadi dikatakan menjadi saksi Kristus, surat Kristus. Di dia pihita maringanan ikut toktong mamaritahun barita nauli nadengganina. Jala dibaca sudah jol madu hita. Alani doha makadongan tapatuduho mahita halak Kristen tajamotton uluta unang madabu tu dosa. Tajamotton sudah parulota. Tapake talenta, kemampuan. Dohot arta lau pasauton sakap lomoni rohani debata.
To tujuh jauh nate mulai dokon pusat pendidikan. Mulai tujuh jauh pusat pendidikan go iso nak universitas. Pusat pariwisata ini tu son nama rojol mar pariwisata te. Ala memang hebat tujuh jauh nate gudang akka. Nabu isi berang ni jual majadang terlalu mahal untuk datang ke Jogja ini. Di son hamu kadongan ikut Taman Paton dua te. Taman Paton. Biado mulu huta tau gabe gerbang wisata. Biado hita gabe boy gabe berkat inna. Jala sudi gabe boy bain hasangapun hamuliau di guarni tuhata. Persiajaran apa duahon siap menyatakan dan menegur yang salah. Ngati kina halak Kristen HKBP. Ikon olo madok paingoton na salah te. Napiral na tuari sedena di Bekasi denggat duya te. Sonari di Bekasi dung adong napirali mula dong namoding eko juli jahir PP. Jolo jahir PP songono anggona jolo hola tiki mau kal holi do jahir PP anggono aing molong namoding iba tutur mai di jahir PP aso nangga besalah iba do bibil tu batang do rokok do karena asing nga tuani madong nama sai asal lebih majamoton HKBP harus mau menegur harus mau menyatakan yang benar nina harus mau menegur yang salah olo paingoton dohot sabar nina Paulus mau mengatakan marhite-hite labas ni roha. Memang cara ya teh, komanis do. Cara elegan. Cara menegur orang supaya jangan tersinggung. Jala di son hamu kadongan. Dang boy halak Kristen netral, abu-abu. Alang-alang birong, alang-alang botar ni nate. Tidak boleh orang Kristen kerjasama dengan orang jahat. Ingat tamui, rap korupsi mahita dang pala. Bohai dungian no kulepe hamolati itu gereja. Oh tidak. Dang di jalo Tuhan ini nak pipa satu nak pitik-tikko nate. Ibereng Tuhan itu sedia haroroanna. Tidak bisa kerjasama dengan orang-orang yang salah yang melakukan kejahatan dan netral. Molo putih-putih, molo hitam-hitam itu halak Kristen. Tidak boleh bekerja sama dengan orang yang tidak seturut dengan firman Tuhan. Harus siap sedia menegur yang salah dengan sabar, menegur yang keliru. Omma ngati kina HKBP semakin mandiri nina. Tidak boleh didiamkan. Si maiba ay namora halaki sotuk soy subang gereja na. Jojo tamya kapadita osongoni. Alai saya tanya ku kamu kapadita pe mampu menyuarakan suara kenabian, suara kebenaran. Jojo do padita gabe korban karena ditegor hal-hal yang salah. Omma silangi inate. Kita memiliki keberanian menyatakan yang salah. Olo hita mamisang menasehati holan HKBP nama noaing na padalaton RPP. Akan asing gereja nasing dang be anggo hita. Terus kita masih pakai itu untuk mengotapi akka dosa nina. Jala di son hamu kadongan Tuhan Yesus tidak berkenan dengan hal-hal yang salah. Dan asa adong perdebatan permusuhan pro kontra dang naik dohonon nate. Dang holan menegor alai do mengarahkan asa denggan. Menegor dengan kasih ido RPP te. Dang memecak ni nate alai marmahani. Jalau do hamu kadongan masai maul do diulahon halak Kristen. Susah menyatakan yang benar. Tapi biarpun susah itu kita harus katakan yang benar. Agar kita semakin benar-benar percaya dan setia kepada Tuhan. Ketika kita menegur yang salah harus kita punya data. Molo salah on datana, alasan naik kosong itu teh. HKBP yang sudah semakin profesional. Ngai konadong data molo adong ta paingot. Jala nabui mendukung kebenaran ini. Tidak asal bicara, tidak asal menegur. Alai konadong go maralo bah tu pati paduahon. Maralo bah tu sonina. Persiajar na patoluhon berjuanglah menguasai diri dan bersabarlah dalam penderitaan. Berjuang menguasai diri, mengarajai diri tahun ikut berjuang go hita. Kemampuan untuk menguasai diri, bersabar dan dalam penderitaan adalah hal yang sangat berkaitan dengan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Ison hamu kadongan, nakim ngolonga boy hita mengarajai diri ta, boy mahita margogo mangulahon panidangyon marbarita nauli. Jalan mololo boy, molodang boy hita mengarajai diri ta, akan kita pun dihancurkan. Jangankan memberitakan Injil, kita juga akan digilas oleh roh-roh zaman. Jala di son hamu kadongan, gobaran ningolu na boy mengarajai dirina, idok nakin unang mabuk roham. Adong self control, boy dikontrol ngoluna. Berpikiran sehat, kalau saja tidak mudah terpancing dengan hal-hal yang tidak dikehendaki oleh Tuhan.
Songo dekeya te nakpe di laut alainggo dagingnya tok tonggo tawar. Songo kita penakpe di dunia yang penuh dengan kekotoran, kejahatan Allah yang go hita, ruas ni HKBP khususnya tetap terlihat sebagai murid Yesus yang taat dan setia kepada Tuhan. Kenapa? Karena bisa mengendalikan diri. Bisa menguasai diri, apalagi noang unati ngatung go narkoba, go kejahatan. Satu kiboidu habis sepeng di rau perjahati ate. Ibang pedang be dipercaya, boidu perbang kerjasama do perjahat. Habis sepeng, tu dia nama si panokepeng sepatarang binoto ate. Itulah hidup ini sudah semakin marbulalak, ngalam martiburak, akasi ulah hajahaton. Tangiang ngamate, pos maroha. Tangiang ngama, na boy gugua tata jamot to gelek ta unang, lau tuaka hal-hal naroha. Di sona makadongan, iko mampu hita menghadapi sude akan amasan nina. Jala di sodo hamakadongan, nak pemasai maol nina, ulau tai alai ikut taulahud doi. Karakter kita di dalam pelayanan kita, di dalam iman kita, asa boy kita gabe halak Kristen na luar biasa. Unang adok kita na ragu, unang adok kita na mabiar, alai kotok tonggo kita berani lau memberitakan berita kebenaran Tuhan dengan kemampuan menguasai diri dan mengendalikan diri. Persiajaran napar pudi, meski banyak yang menolak harus bertekun. Godak pena menolak anggo ulaun marbarita nauli terus sudah deh. Saat tunuang nakina donggo peletakan batu pertama mungkin membangun pastorika apa. Terus seperti itulah kita, terus membangun. Dang marna saya terus do mangulahon na riko di hara jauh ni debata. Dan bahkan menjelang akhir zaman makin dekat kedatangan Yesus yang kedua kali akan banyak menolak ajaran sehat, ajaran yang benar. Unang pola dia roham disi. Unang pola gusar homo dalam gudang jual mana jahat. Alai raja yang madiri, memang ay dokiani. Unak pola gabi sampai stres semua mikiri hajahaton dijual, memang begitulah. Dirima, olak nina boy tang nyakon ninate. Dang boy tak beres seperti bion, dang boy ate. Karena ini masih dunia dan tadi semakin banyak pengajar sesat nina. Alai biado hita, parjolo mangaraja dirita, molo boy tarahot dongata, asa unang madabu tu, ela-elani sibolis. Meski mereka tahu ajaran sehat itu dari Allah, alai godang majol mana menolak ini. Banyak pengkhotbah tidak lagi suka khotbah yang godang go ruas dang lomo berohana mabigi khotbah yang sistematis seperti di HKBP. Dang lawak-lawak enggak ada manis-manisnya ke sana lah inna. Ipikir holam manis-manisnya itu. Molo HKBP mamisang, mamudai, ikut betul lo nina. Dang go lawak-lawak ngai perpudi doi. Dang na subui alai dang apa lain tinate. Beado jamitai, jamitahon natai tigor-tigor sitok-sitong. Unang adong rekayasa sandiwara ni nate. Ikut takas. Jangan hanya menyenangkan pendengar saja. Asa song na ipuji yau. Asa song na tabu marlawak-lawak ni nadang yate. Alai buado jamitai asa sahat keras pei. Song na posi pei. Bah song ni ma. Posi pei ikut paingoto kita dia te. Molo suadong si paingot, olo. Sega te, unang sumol sol di puri dada si paingot na suadong horo na sumabigiin natin. Jala di son hamo kadongan nakpe, lamso di halo mohojol manadinggan anggo hita, ikotok tonggo halo mohonot ta nadinggan. Jangan pernah ciut nyalimu semangatmu membuat hal-hal yang baik. Kita harus terfokus sebagai ruas, sebagai perhalado, terfokus kepada Tuhan. ICP hita hamo kadongan, nakininga partohonan naso partohonan, ikurade hita memaritahu barita nauli. Mari kita jadikan hati kita menjadi tanah yang subur. Molo tabege jamita itor ta praktekon. Molo tabege jamita si paingo itor ta jakon ta alang ta podaho tu gelek ta keluarga ta bakatu na asing. Unang leleng-leleng, itu kan hanya khotbah. Itu kan hanya nyanyian sotungin na idate. Ikot takas-takas sarupa tu hatana do parulaonna. Jamitai dohot saat diulahonina. Iko saat itu sih. Molo nakis 160 tahun HKBP di hari Marsogo 7 Oktober 2024. HKBP sangat sudah luar biasa. Siapa yang setia di HKBP, yang tetap masih berjemaat di HKBP, itu termasuk jemaat yang tangguh, yang luar biasa. Adang nama dok gereja nasing roa hita na bagat daungate. Tapi kita sudah saksikan itu dimanapun orang Batak, jika dia beriman, dia tetap tangguh. Di Bekasi, di Kecamatan Tambun Selatan Mahuriat Tayati. Pak Jono tolu gereja isi sa kecamatan tolu gereja hita HKBP Philadelphia
Sumber Jaya, Maranatha Tambun. Tulu, sangat heran ya. Nehibat mau niku. Tulu sa kecamatan gereja. Etung nawaro hebat nam. Semakin dia ditekan, ditindas, semakin bertumbuh. Ima hebat na. Barita nauli. Alani doha makadongan. Jangan pernah kecut. Siapapun kita, gereja yang sudah lama pun yang mapan, harus tetap memberitakan Injil. Harus melihat di mana kelemahan supaya menjadi kuat. Kita ikut ambil bagian. Ikut terus dohita para raton barita nauli. Amin marta yang mahita. Ali di bata Jehovah muliate Tuhan dengan basam. Boy hami rap marsaur Tuhan. Tumangihon hatam di bagasan minggu sadarion. Tuhan dipaingot to hami kusude do hape hami gabe. Sibuan barita nauli marhite sude talenta pasu-pasu nadong di hami. Iko sude hupasata mi gabe pasauton sakap lomoni roham di portibion. Dalam nami makaholongi ho. Dohot makaholongi dongan nami jolma. Bahkan makaholongi musuh nami. Ajari mahami Tuhan mangatusi makanguluhon hatam na badiyay. Bisan mangulu dope hami. Say hubay kami dadinggan nauli. Pasauton sakap lomoni roham. Di keluarga nami, di tongani huriam, di parsaura, di parkarejuan, di bangso nami, di huriam HKBP. Toktong hami girgir pasauton, laho pasauton akau laon naho bartu lomoni roham. Ali di bata Jehovah pasu-pasu mahuriamon, nabui hami ro berkunjung tu bagasa tikion. Las rohanami rade parhalado nang amanami amang padita resort, nang padita fungsional ali Tuhan, nama jakok kami. Sialani pos dorohanami Tuhan lam usehonomu pasu-pasumi disude ruas ni huriam nang parhalado ido tutu ale Tuhan say paringgas sude ruas ni huriaon gabe ruas na burju naringgas marminggu bahkan iko gabe saksi Kristus morolam leleng tutu umur nami gabe Kristen gabe ruasmu gabe sisiamu lam takasma parsitutu nami mabuji ho lam takasma kesadaran nami mamuji ho marhite kehadiran nami di kebaktian minggu nang aka pertanyaan do aka PHD. Sudine Tuhan upasata mi tu bagas tangamu. Pasu-pasu maruas ni huriam, horong lansia nang lama tua Tuhan pargugoy nasida. Leo toktong las ni roha nasida di hatu-hatuan nasida. Toktong margogo nasida berfungsi do nasida usia bahagia do nasida. Sialane Tuhan unang luas marsak mololam moro hahi pason, mololam moro gugu. Alai toktong leon semangat dot las ni roha. Songoni pia kana mabalu ale Tuhan. Leon tuguni roha haporsion hasabaron. Toktong marpakirimun na mangulu. Asa marlas ni roha hami mamuji-muji pasang hapoko. Nang manguduti sude ngulu nami. Urupi hami Tuhan. Urupi dia kanagale. Urupi dia ke pergumulan ni parnguluon. Asiroham Tuhan. Horo Tuhan nami na luar biasa. Nama pargugoy hok kami. Asa boy hami sude gabe sitid dangim. Tok-tok kami marsihohot mamuji pasang hapoko. Sudia kaulau ni huriau Tuhan pasu-pasu ma. Homa na pasauton di bagasan asidot tolong roham. Ido tutuganu minggu roro tamueni huriaon. Las doro hanami mabege bertanda huriau toktong dihaholongi. Aka ruas ni huria sialani Tuhan. Lam usehon pasu-pasu midi tongani huriaon. Dihara deon nasida mangukap huriau toktong. Majakon aka tamue naro berkunjung tu garejaon. Ale Tuhan nang disudie ruas ni huriam lam tabai pasu-pasum na maragami baik aka parkarejuan nang rejeki bahkan Tuhan akayanak kon ni huriaon naung dapot tikina marhasohotan say patuduhon maka siroka mitodina sida na mangalului parkarejuan patuduhon ma di bagasan asidot tolong roham dia kana marsikola na kuliah Tuhan saya jari anak kon nami pargogoi urup ya le Tuhan asa dapot akan apinarsitana nang kadada anak sekolah minggu ramoti Tuhan nasida asa toktong gabe boy generasi selanjutnya di huriam HKBP ali di bata Jehovah di bagasa partikianon nang ruas ni huriam na marsakap nang marbagas soma Tuhan patiurhon patuluson di bagasan asidot tolong roham songoni namarulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parbagason leom magajang umur di namarulang tahun hatu tubuh leon hai pason dohot las ni roha namarulang tahun parbagason saita bay holong nasyakoy di nasida songoni ale Tuhan di sude aka rencana-rencana ni huriaon homa patulusoni di bagasan asidot holong ni roham secara khusus gomos sebuah kami sude ruas ni huriam namar sahid di bagasa partikiano Tuhan mungkin op name di rumah sakit manang sedang pemulihan
Tuhan marpanata mahu pamalum nasida. Todim to di parbadiai na mengajari nasida. Na mangalinggomi nasida. Na mamasum-masu sudi pangubation. Asa boy malum di hilala. Boy nasida makilala di asidot holong roham. Ruas ni huriam na hurang ringgas marminggu. Mungkin na jarang marminggu Tuhan sungguli nasida. Asa diingot nasida sejarah ni HKBP. Sejarah ni halak batak gabe gok pasu-pasu. Marhite misionaris na Rosia Jerman lau pajong jokkon huriam HKBP. Di paingoto haminoaing marhite na marsogo 180 tahun mahuriam HKBP. Asa ingot tami sude pasu-pasu. Napi nasaha mi tu bangso batak. Tuhami salu na nang marserak nang diluat parserahanon. Ale di bata Jehovah sahat di homahami. Urupi hami di sude pardalanan ninggolu nami ganu pribadi keluarga ICP hami Tuhan. Marpanata maho. Pasu-pasu ma persauran nami di bagasan minggu sadarion. Sahat di homahami jumolo uras hami Tuhan. Sian saluh dosa urangan nami. Asa tung tama hami di jolom. Holan di bagasan Yesus Kristus rodo hai marsoba tu ado pamu nabadiai. Amin. Adorang sota pasaha peliata ujahama ayat dihita. Ai ise nian au pola jela ise pola ia bang soki. Tung pola tu gogonami mangaringgas margugu songonon. Ai marharoroan siakodo saluhut nai. Jela siat tangamidoi nahulehon hami tuho. Marede mahita tapasa mapeliata. Lohita pembuat
pasahat ma peliata tu harajaon ni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroane saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata mi masian nani lehon mi tu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami peleanon. Pati bulhon harajahon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite hite todim. Asalam hutadahami godang nisi leo-leon mi tuhami. Asalam girgir kami madok muliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaonmu sai saut malomoni roham di banua tongaun songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadari onang uluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangagu. Jalo hamu ma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahu. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuh jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuh jala di parsaorhon madamena tutodim. Amin. Horas marihita saluhutna. Dihamuna amanami inanami asatabege majolo lagu-lagu dan korosian punguan ina HKBP Predabel Bekasi imadal nasida nalaho mangido pangurupion tuhita ruas ni HKB Yogyakarta pinasama tu punguan ina asa tampil tu ke depan dungian non pinangido tu salukna hita ruas ama ina ni HKB Yogyakarta tatu pakin nasida untuk pembangunan ni HKB Philadelphia Bekasi. Malate.